Bienvenido. Hoy vamos a leer un libro que se llama Nueva Antología Personal de Jorge Luis Borges. Es de una editorial que se llama Club Bruguería y vamos a iniciar. Vamos con una leve biografía. Jorge Luis Borges nació en Buenos Aires el 24 de agosto de 1899. En 1914 viajó con su familia a Europa y se instaló en Ginebra, donde cursó el bachillerato. Pasó en 1919 a España. Allí entró en contacto con el movimiento ultraísta. En 1921 regresó a Buenos Aires y fundó con otros destacados escritores la revista Proa. En 1923 publicó su primer libro de poemas, Fervor de Buenos Aires, con la aparición en 1944 de su libro de relatos más perfecto y famoso, Ficciones. La personalidad literaria de Borges adquiere una trascendental importancia, confirmada por sus posteriores obras, El Aleph, 1949, Otras Inquisiciones, 1960, El Hacedor, 1964, Elogio de la Sombra, 1969, y El Informe de Brody, 1970. En 1961 obtuvo junto con Samuel Beckett el Premio Internacional de Literatura, momento en el que Borges es considerado ya un clásico vivo de las letras hispánicas. De esta nueva antología personal, el propio autor ha escrito: ojalá las páginas que he elegido prosigan su intrincado destino en la conciencia del lector. Mis temas habituales están en ellas: la perplejidad metafísica, los muertos que perduran en mí, la germanística, el lenguaje, la patria, la paradójica suerte de los poetas. Esa es una pequeña biografía que está al inicio de este libro. Ahora sí, vamos con el prólogo. El Indostán atribuye sus grandes libros a la labor de comunidades, a personajes de los mismos libros, a dioses, a héroes, o simplemente al tiempo. Tales, tales atribuciones son, por supuesto, meras evasiones o juegos. No así la última. Nadie puede compilar una antología que sea mucho más que un museo de sus simpatías y diferencias. Pero el tiempo acaba por editar antologías admirables. Lo que un hombre no puede hacer, las generaciones lo hacen. Los infolios de Calderón dejan de abrumarnos y perduran los límpidos terceros del anónimo sevillano. 9 o 10 páginas de Coleridge borran 9 o 10 páginas de Coleridge borran la gloriosa obra de Byron y el resto de la obra de Coleridge. No hay antología cronológica que no empiece bien y no acabe mal. El tiempo ha compilado el principio y el doctor Menéndez y Pelayo el fin. En breve la cifra de mis años será 70. El tiempo, cuya perspicacia crítica he ponderado, persiste en recordar dos textos que me disgustan por su fatalidad laboriosa: Fundación mítica de Buenos Aires y El hombre de la esquina rosada. Si los he incluido aquí es porque los espera el lector. ¿Quién sabe qué virtud oscura habrá en ellos? Naturalmente, prefiero ser juzgado por Límites, por La intrusa, por El golem o por Junín. Sospecho que un autor debe intervenir lo menos posible en la elaboración de su obra. Debe tratar de ser un amanuense del espíritu o de la musa. Ambas palabras son sinónimas, no de sus opiniones, que son lo más superficial que hay en él.
Así lo entendió Rudyard Kipling, el más ilustre de los escritores comprometidos. A un escritor, nos dijo, le está dado inventar una fábula, pero no la moralidad de esa fábula. Ojalá las páginas que he elegido prosigan su intrincado destino en la conciencia del lector. Mis temas habituales están en ellas: la perplejidad metafísica, los muertos que perduran en mí, la germanística, el lenguaje, la patria, la paradójica suerte de los poetas. Jorge Luis Borges, Buenos Aires, 1967. 1. Poesía. La noche que en el sur lo velaron, a Leticia Álvarez de Toledo. Por el deceso de alguien, misterio cuya vacante nombre poseo y cuya realidad no abarcamos, hay hasta el alba una casa abierta en el sur, una ignorada casa que no estoy destinado a rever, pero que me espera esta noche, con desvelada luz en las altas horas del sueño, demacrada de malas noches, distinta, minuciosa de realidad. A su vigilia, gravitada en muerte camino, por las calles elementales como recuerdos, por el tiempo abundante de la noche, sin más oíble vida que los vagos hombres de barrio, junto al apagado almacén, y algún silbido solo en el mundo. Lento el andar, en la posesión de la espera. Llego a la cuadra, y a la casa, y a la sincera puerta que busco, y me reciben hombres obligados a gravedad que participaron de los años de mis mayores, y nivelamos destinos en una pieza habitada que mira al patio que está bajo el poder bajo el poder y en la integridad de la noche, y decimos, porque la realidad es mayor, cosas indiferentes, y somos desganados y argentinos en el espejo, y el mate compartido mide horas vanas. Me conmueven las menudas sabidurías, que en todo fallecimiento de hombres se pierden, hábito de unos libros, de una llave, de un cuerpo entre los otros. Frecuencias irrecuperables que para él fueron la amistad de este mundo. Yo sé que todo privilegio, aunque oscuro, es de linaje de milagro, y de mucho lo es el de participar en esta vigilia, reunida alrededor de lo que no se sabe, del muerto. Renuncia para incomunicar o guardar su primera noche en la muerte. El velorio gasta las caras. Los ojos se nos están muriendo en lo alto como Jesús. Y el muerto, el increíble, su realidad está bajo las flores diferentes de él, y su moral hospitalidad nos dará un recuerdo más para el tiempo, y sentenciosas calles del sur, para merecerlas despacio, y brisa oscura sobre la frente que vuelve, y la noche que de la mayor congoja nos libra, la prolijidad de lo real. Fundación Mítica de Buenos Aires. Y fue por este río de sureña y de barro que las proas vinieron a fundarme la patria. Irían a los tumbos los barquitos pintados entre los camalotes de la corriente zaina. Pensando bien la cosa, supondremos que el río era azulejo entonces como oriundo del cielo, con su estrellita roja para marcar el sitio en que ayunó Juan Díaz y los indios comieron. Lo cierto es que 1000 hombres y otros 1000 arribaron por un mar que tenía 5 lunas de anchura y aún estaba poblado de sirenas y endriagos y de piedras imanes que enloquecen la brújula. Prendieron unos ranchos trémulos en la costa, durmieron extrañados, dicen que en el riachuelo, pero son embelezos
embelecos fraguados en la boca. Fue una manzana entera, y en mi barrio, en Palermo, una manzana entera, pero en mitad del campo, presenciada de auroras y lluvias y sudestadas. La manzana pareja que persiste en mi barrio, Guatemala, Serrano, Paraguay, Gurruchaga. Un almacén rosado como revés de naipe brilló, y en la trastienda conversaron un truco. El almacén rosado floreció en un compadre, ya patrón de la esquina, ya resentido y duro. El primer organito salvaba el horizonte, con su anchoso porte, su habanera y su gringo. El corralón seguro ya opinaba, Irigoyen. Algún piano mandaba tangos desaborido. Una cigarrería sahumó como una rosa el desierto. La tarde se había ahondado en ayeres. Los hombres compartieron un pasado ilusorio. Solo faltó una cosa, la vereda de enfrente. A mí se me hace cuento que empezó Buenos Aires. Lo juzgo tan eterna como el agua y el aire. Ajedrez. 1. En su grave rincón, los jugadores rigen las lentas piezas. El tablero los demora hasta el alba en su severo ámbito en que se odian dos colores. Adentro irradian mágicos rigores las formas. Torre homérica, ligero caballo, armada reina, rey postrero, oblicuo alfil y peones agresores. Cuando los jugadores se hayan ido, cuando el tiempo los haya consumido, ciertamente no habrá cesado el rito. En el oriente se encendió esta guerra, cuyo anfiteatro es hoy toda la tierra. Como el otro, este juego es infinito. 2. Tenue rey, sesgo alfil, encarnizada reina, torre directa y peón ladino, sobre lo negro y blanco del camino, buscan y libran su batalla armada. No saben que la mano señalada del jugador gobierna su destino. No saben que un rigor adamantino sujeta su albedrío y su jornada. También el jugador es prisionero. La sentencia es de Omar, de otro tablero, de negras noches y de blancos días. Dios mueve al jugador, y éste la pieza. ¿Qué Dios detrás de Dios? La trama empieza, de polvo y tiempo y sueño y agonías. El reloj de arena. Está bien que se mida con la dura sombra que una columna en el estío arroja, o con el agua de aquel río en que Heráclito vio nuestra locura. El tiempo, ya que al tiempo y al destino se parecen los dos, la imponderable sombra diurna y el curso irrevocable del agua que prosigue su camino. Está bien, pero el tiempo en los desiertos otra sustancia halló, suave y pesada, que parece haber sido imaginada para medir el tiempo de los muertos. Surge así el alegórico instrumento de los grabados de los diccionarios, la pieza de los grises, la pieza que los grises anticuarios relegarán al mundo ceniciento, del alfil desparejo, de la espada inerme, del borroso telescopio, del sándalo mordido por el opio, del polvo, del azar y de la nada. ¿Quién no se ha demorado ante el severo y tétrico instrumento que acompaña en la diestra del dios a la guadaña y cuyas líneas repitió Durero? Por el ápice abierto, el cono inverso, deja caer la minuciosa arena, oro gradual que se desprende y llena el cóncavo cristal de su universo. Hay un agrado en observar la arcana arena que resbala y que declina, y, a punto de caer, se arremolina con una prisa que es del todo humana. La arena de los ciclos es la misma e infinita es la historia de la arena. Así, bajo tus dichas o tu pena, la invulnerable eternidad se abisma. No se detiene nunca la caída.
Yo me desangro, no el cristal. El rito de cantar la arena es infinito, y con la arena se nos va la vida. En los minutos de la arena creo sentir el tiempo cósmico, la historia que encierra en sus espejos la memoria, o que ha disuelto el mágico leteo, el pilar de humo y el pilar de fuego, Cartago y Roma y su apretada guerra, Simón Mago, los 7 pies de tierra que el rey sajón ofrece al rey noruego. Todo lo arrastra y pierde este incansable hilo sutil de arena numerosa. No he de salvarme yo, fortuita cosa de tiempo, que es materia deleznable. Alusión a la muerte del coronel Francisco Borges, 1833-1874. Lo dejo en el caballo, en esa hora crepuscular en que buscó la muerte, que de todas las horas de su suerte, esta perdure, amarga y vencedora. Avanza por el campo la blancura del caballo y del poncho. La paciente muerte acecha en los rifles. Tristemente, Francisco Borges va por la llanura. Esto que lo cercaba, la metralla, esto que ve, la pampa desmedida, es lo que vio y oyó toda la vida. Está en lo cotidiano, en la batalla. Alto lo dejo en su épico universo y casi no tocado por el verso. Junín. Soy, pero soy también el otro, el muerto, el otro de mi sangre y de mi nombre. Soy un vago señor, y soy el hombre que detuvo las lanzas del desierto. Vuelvo a Junín, donde no estuve nunca, a tu Junín, abuelo Borges. ¿Me oyes? ¿Sombra o ceniza última? ¿O desoyes en tu sueño de bronce esta voz trunca? ¿Acaso buscas por mis vanos ojos el épico Junín de tus soldados, el árbol que plantaste, los cercados, y en el confín de la tribu, los despojos? Te imagino severo, un poco triste. ¿Quién me dirá cómo eras y quién fuiste? Junín, 1966. El mar, antes que el sueño o el terror tejiera mitologías y cosmogonías, antes que el tiempo se acuñara en días, el mar, el siempre mar, ya estaba y era. ¿Quién es el mar? ¿Quién es aquel violento y antiguo ser que roe los pilares de la tierra y es uno y muchos mares, y abismo, y resplandor, y azar, y viento? Quien lo mira lo ve por vez primera, siempre, con el asombro que las cosas elementales dejan, las hermosas tardes, la luna, el fuego de una hoguera. ¿Quién es el mar? ¿Quién soy? Lo sabré el día ulterior que sucede a la agonía. El laberinto. Zeus no podría desatar las redes de piedra que me cercan. He olvidado los hombres que antes fui. Sigo el odiado camino de monótonas paredes, que es mi destino rectas galerías, que se curvan en círculos secretos al cabo de los años, parapetos que ha agrietado la usura de los días. En el pálido polvo he descifrado rastros que temo. El aire me ha traído, en las cóncavas tardes, un bramido o el eco de un bramido desolado. Sé que en la sombra hay otro, cuya suerte es fatigar las largas soledades que tejen y destejen este Hades, y ansiar mi sangre y devorar mi muerte. Nos buscamos los dos. Ojalá fuera este el último día de la espera. Laberinto. No habrá nunca una puerta. Estás adentro, y el alcázar abarca el universo, y no tiene ni anverso ni reverso, ni externo muro ni secreto centro. No esperes que el rigor de tu camino, que tercamente se bifurca en otro, tendrá fin.
Es de hierro tu destino, como tu juez. No aguardes la embestida del toro, que es un hombre, y cuya extraña forma plural da horror a la maraña de interminable piedra entretejida. No existe nada, esperes, ni siquiera en el negro crepúsculo la fiera. Así está, no hay punto, no existe nada, esperes, ni siquiera en el negro crepúsculo la fiera. A un poeta sajón, tú, cuya carne, que hoy es polvo y planeta, pesó como la nuestra sobre la tierra, tú, cuyos ojos vieron el sol, esa famosa estrella, tú que viviste, no en el rígido ayer, sino en el incesante presente, en el último punto y ápice vertiginoso del tiempo, tú que en tu monasterio fuiste llamado por la antigua voz de la épica, tú que tejiste las palabras, tú que cantaste la victoria de Brunambur, y no atribuiste al Señor, sino a la espada de tu rey, tú que con júbilo feroz cantaste las espadas de hierro, la vergüenza del viking, el festejo del cuervo y del águila, tú que en la oda militar congregaste las rituales metáforas de la estirpe, tú que en un tiempo sin historia viste en el ahora y el ayer, y en el sudor y la sangre de Brunambur un cristal de antiguas auroras, tú que tanto querías a tu Inglaterra y no la nombraste, hoy no eres otra cosa que unas palabras que los germanistas anotan. Hoy no eres otra cosa que mi voz cuando revive tus palabras de hierro. Pido a mis dioses, o a la suma del tiempo, que mis días merezcan el olvido, que mi nombre sea nadie como el de Ulises, pero que algún verso perdure en la noche propicia a la memoria o en la mañana de los hombres. Está buena. Jonathan Edwards, 1703-1758. Lejos de la ciudad, lejos del foro clamoroso y del tiempo, que es mudanza, Edwards, eterno ya, sueña y avanza a la sombra de árboles de oro. Hoy es mañana y es ayer. No hay una cosa de Dios en el sereno ambiente que no lo exalte misteriosamente. El oro de la tarde o de la luna. Piensa feliz que el mundo es un eterno instrumento es un eterno instrumento de ira, y que el ansiado cielo para unos pocos fue creado, y casi para todos el infierno. En el centro puntual de la maraña hay otro prisionero, Dios, la araña. Emerson, ese alto caballero americano, cierra el volumen de Montaigne y sale en busca de otro goce que no vale menos. La tarde que ya exalta el llano, hacia el hondo poniente y su declive, hacia el confín que ese poniente dora, camina por los campos como ahora, por la memoria de quien eso escribe. Piensa, leí los libros esenciales y otros compuse, que el oscuro olvido no ha de borrar. Un Dios me ha concedido lo que es dado saber a los mortales. Por todo el continente anda mi nombre. No he vivido. Quisiera ser otro hombre. Un soldado de Lee, 1862. Lo ha alcanzado una bala en la ribera de una clara corriente cuyo nombre ignora. Cae de boca. Es verdadera la historia, y más de un hombre fue aquel hombre. El aire de oro mueve las ociosas hojas de los pinares. La paciente hormiga escala el rostro indiferente. Sube el sol. Ya han cambiado muchas cosas, y cambiarán sin término hasta cierto día del porvenir en que te canto, a ti, sin la dádiva del llanto. Caíste como cae un hombre muerto. No hay mármol que guarde tu memoria. 6 pies de tierra son tu oscura gloria. Camden,
1892. El olor del café y de los periódicos, el domingo y su tedio, la mañana, y en la entrevista, páginas de esa vana publicación de versos alegóricos de un colega feliz. El hombre viejo está postrado y blanco en su decente habitación de pobre. Ociosamente mira su cara en el cansado espejo. Piensa, ya sin asombro, que esa cara es él. La distraída mano toca la turbia barba y la saqueada boca. No está lejos el fin. Su voz declara: casi no soy, pero mis versos ritman la vida y su esplendor. Sí dice ritman, no riman. Yo fui Walt Whitman. París, 1856. La larga postración lo ha acostumbrado a anticipar la muerte. Le daría miedo salir al clamoroso día y andar entre los hombres. Derribado, Enrique Heine piensa en aquel río, el tiempo, que lo aleja lentamente, de esa larga penumbra y del doliente destino de ser hombre y ser judío. Piensa en las delicadas melodías cuyo instrumento fue, pero bien sabe que el trino no es del árbol ni del ave, sino del tiempo y de sus vagos días. No han de salvarse, no, tus ruiseñores, tus noches de oro y tus cantadas flores. El golem. Sí, como el griego afirma en el Cratilo, el nombre es arquetipo de la cosa, y en las letras de rosa está la rosa, y todo el Nilo en la palabra Nilo. Y, hecho de consonantes y vocales, habrá un terrible nombre, que la esencia cifre de Dios, y que la omnipotencia guarde en letras y sílabas cabales. Adán y las estrellas lo supieron en el jardín. La herrumbre del pecado, dicen los cabalistas, lo ha borrado, y las generaciones lo perdieron. Los artificios y el candor del hombre no tienen fin. Sabemos que hubo un día en que el pueblo de Dios buscaba el nombre en las vigilias de la judería, no a la sombra de otras que una vaga sombra insinúan en la vaga historia. Aún este verde y la viva memoria de Judá León, que era rabino en Praga. Sediento de saber lo que Dios sabe, Judá León se dio a permutaciones de letras y a complejas variaciones, y al fin pronunció el nombre que es la clave. La puerta, el eco, el huésped y el palacio sobre un muñeco con torpes manos labró, para enseñarle los arcanos de las letras, del tiempo y del espacio. El simulacro alzó los soñolientos párpados y vio formas y colores que no entendió, perdidos en rumores, y ensayó temerosos movimientos. Gradualmente se vio, como nosotros, aprisionado en esta red sonora de antes, después, ayer, mientras, ahora, derecha, izquierda, yo, tú, aquellos, otros. El cabalista que ofició el numen a la vasta criatura apodó Golem. Estas verdades las refiere Scholem en un docto lugar de su volumen. El rabí le explica el universo. Este es mi pie, este el tuyo, esto la soga, y logró, al cabo de años, que el perverso barriera bien o mal la sinagoga. Tal vez hubo un error en la grafía o en la articulación del sacro nombre. A pesar de tal alta hechicería, no aprendió a hablar el aprendiz de hombre. Sus ojos, menos de hombre que de perro, y harto menos de perro que de cosa, seguían al rabí por la dudosa penumbra de las piezas del encierro. Algo anormal y tosco hubo en el golem, ya que a su paso el gato del rabí no se escondía. Ese gato no está en Scholem, pero a través del tiempo lo adivino. Elevando a su Dios manos filiales, las devociones de su Dios copiaba, o, estúpido y sonriente, se ahuecaba en cóncavas alemas orientales. El rabí lo miraba con ternura, o con algún horror. ¿Cómo, se dijo, puede engendrar este penoso hijo
y la inacción de G, que es la cordura? ¿Por qué di a agregar a la infamia serie un símbolo más? ¿Por qué a la vana madeja, que en lo eterno se devana, di otra causa, otro efecto y otra cuita? En la hora de angustia y de luz vaga, en su golem los ojos detenía. ¿Quién nos dirá las cosas que sentía Dios al mirar a su rabino en Praga? 1958. Espinosa. Las traslúcidas manos del judío labran en la penumbra los cristales, y la tarde que muere es miedo y frío. Las tardes a las tardes son iguales. Las manos y el espacio de Jacinto, que palidece en el confín del gueto, casi no existen para el hombre quieto, que está soñando un claro laberinto. No la turba la fama, ese reflejo de sueños en el sueño de otro espejo, ni el temeroso amor de las doncellas. Libre de la metáfora y del mito, labra un arduo cristal, el infinito mapa de aquel que es todas sus estrellas. Límites. De esas calles que ahondan el poniente, una habrá, no sé cuál, que he recorrido ya por última vez, indiferente, y sin adivinarlo, sometido, a quien prefija omnipotentes normas y una secreta y rígida medida a las sombras, los sueños y las formas que destejen y tejen esta vida. Si para todo hay término y hay tasa, y última vez y nunca más y olvido, ¿quién nos dirá de quién en esta casa, sin saberlo, nos hemos despedido? Tras el cristal ya gris la noche cesa, y el alto de libros, que una trunca sombra dilata por la vaga mesa, alguno habrá que no leeremos nunca. Hay en el sur más de un portón gastado, con sus jarrones de mampostería y tunas, que a mi paso está vedado, como si fuera una litografía. Para siempre cerraste alguna puerta, y hay un espejo que te aguarda en vano. La encrucijada te parece abierta y la vigilia cuadrifonte jano. Hay, entre todas tus memorias, una que se ha perdido irreparablemente. No te verán bajar a aquella fuente, ni el blanco sol, ni la amarilla luna. No volverá tu voz a lo que el persa dijo en su lengua de aves y de rosas, cuando al ocaso, ante la luz dispersa, quieras decir inolvidables cosas. Y el incesante ródano y el lago, todo ese ayer sobre el cual hoy me inclino, tan perdido estará como Cartago, que con fuego y con sal borró el latino. Creo en el alba oír un atareado rumor de multitudes que se alejan. Son lo que me ha querido y olvidado. Espacio y tiempo y Borges ya me dejan. Otro poema de los dones. Gracias quiero dar al divino laberinto de los efectos y de las causas, por la diversidad de las criaturas que forman este singular universo, por la razón que no cesará de soñar con un plano del laberinto, por el rostro de Helena y la perseverancia de Ulises, por el amor que nos deja ver a los otros como los ve la divinidad, por el firme diamante y el agua suelta, por el álgebra, palacio de preciosos cristales, por las místicas monedas de Ángel Silesio, por Schopenhauer, que acaso descifró el universo, por el fulgor del fuego, que ningún ser humano puede mirar sin un asombro antiguo, por la caoba, el cedro y el sándalo, por el pan y la sal, por el misterio de la rosa, que prodiga color y que no lo ve, por ciertas vísperas y días de 1955, por los duros troperos que en la llanura arrean los animales y el alba, por la mañana en Montevideo, por el arte de la amistad, por el último día de Sócrates, por las palabras que en un crepúsculo se dijeron, de una cruz a otra cruz, por aquel sueño del Islam que abarcó 1000 noches y una noche, por aquel otro sueño del infierno, de la torre del fuego que purifica y de las esferas gloriosas,
por Swedenborg, que conversaba con los ángeles en las calles de Londres, por los ríos secretos e inmemoriales que convergen en mí, por el idioma que, hace siglos, hablé en Northumbria, por la espada y el arpa de los sajones, por el mar, que es un desierto resplandeciente y una cifra de cosas que no sabemos, y un epitafio de los vikings, por la música verbal de Inglaterra, por la música verbal de Alemania, por el oro, que relumbra en los versos por el épico invierno, por el nombre de un libro que no he leído, Gesta Dei per Francos, por Verlaine, inocente como los pájaros, por el prisma de cristal y la pesa de bronce, por las rayas del tigre, por las altas torres de San Francisco y de la isla de Manhattan, por la mañana en Texas, por aquel sevillano que redactó la epístola moral y cuyo nombre, como él hubiera preferido, ignoramos, por Séneca y Lucano, de Córdoba, que antes del español escribieron toda la literatura española, por el geométrico y bizarro ajedrez, por la tortuga de Zenón y el mapa de Royce, por el olor medicinal de los eucaliptos, por el lenguaje que puede simular la sabiduría, por el olvido, que anula o modifica el pasado, por la costumbre, que nos repite y nos confirma como un espejo, por la mañana, que nos depara la ilusión de un principio, por la noche, su tiniebla y su astronomía, por el valor y la felicidad de los otros, por la patria, sentida en los jazmines o en una vieja espada, por Whitman y Francisco de Asís, que ya escribieron el poema, por el hecho de que el poema es inagotable y se confunde con la suma de las criaturas y no llegará jamás al último verso, y varía según los hombres, por Francés Aslam, que pidió perdón a sus hijos, por morir tan despacio, por los minutos que preceden al sueño, por el sueño y la muerte, esos dos tesoros ocultos, por los íntimos dones que no enumero, por la música, misteriosa forma del tiempo. El instante. ¿Dónde estarán los siglos? ¿Dónde el sueño de espadas que los tártaros soñaron? ¿Dónde los fuertes muros lo que allanaron? ¿Dónde el árbol de Adán y el otro leño? El presente está solo. La memoria erige el tiempo. Sucesión y engaño es la rutina del reloj. El año no es menos vano que la vana historia. Entre el alba y la noche hay un abismo de agonías, de luces, de cuidados. El rostro que se mira en los gastados espejos de la noche no es el mismo. El hoy fugaz es tenue y es eterno. Otro cielo no esperes, ni otro infierno. Edipo y el enigma. Cuadrúpedo en la aurora, alto en el día, y con 3 pies errando por el vano ámbito de la tarde. Así veía la eterna esfinge a su inconstante hermano, el hombre, y con la tarde un hombre vino, que descifró aterrado en el espejo de la monstruosa imagen el reflejo de su declinación y su destino. Somos Edipo, y de un eterno modo la larga y triple bestia somos. Todo lo que seremos y lo que hemos sido nos aniquilaría ver la ingente forma de nuestro ser. Piadosamente, Dios nos depara sucesión y olvido. Adrogué. Nadie en la noche indescifrable tema que yo me pierda entre las negras flores del parque, donde tejen su sistema propicio a los nostálgicos amores, o al ocio de las tardes, la secreta ave que siempre un mismo canto afina, el agua circular y a la glorieta, la vaga estatua y la dudosa ruina, hueca en la hueca sombra, la cochera marca, lo sé, los trémulos confines de este mundo de polvo y de jazmines, grato a Verlaine y grato a Julio Herrera. Su olor medicinal dan a la sombra los eucaliptos, ese olor antiguo que, más allá del tiempo,
y del ambiguo lenguaje, el tiempo de las quintas nombra. Mi paso busca y halla el esperado umbral, su oscuro borde, la azotea, define y en el patio ajedrezado la canilla periódica gotea. Duermen del otro lado de las puertas aquellos que por la obra de los sueños son en la sombra visionaria dueños del vasto ayer y de las cosas muertas. Cada objeto conozco de este viejo edificio. Las láminas de mica sobre esa piedra gris se duplica continuamente en el borroso espejo, y la cabeza de león que muerde, una argolla y los vidrios de colores, que revelan al niño los primores de un mundo rojo y de otro mundo verde. Más allá del azar y de la muerte, duran, cada cual tiene su historia, pero todo esto ocurre en esa suerte de cuarta dimensión, que es la memoria, y en ella, y solo en ella, están ahora los patios y los jardines. El pasado los guarda en ese círculo vedado, que a un tiempo abarca el véspero y la aurora. ¿Cómo puede perder aquel precioso orden de humildes y queridas cosas, inaccesibles hoy como las rosas que dio al primer Adán el paraíso? El antiguo estupor de la elegía me abruma cuando pienso en esa casa, y no comprendo cómo el tiempo pasa, yo que soy tiempo y sangre y agonía. El forastero. Despachada las cartas y el telegrama, camina por las calles indefinidas y advierte leves diferencias que no le importan y piensa en Averden o en Leiden, más vívidas para él que este laberinto de líneas rectas, no de complejidad, donde lo lleva el tiempo, de un hombre cuya verdadera vida está lejos. En una habitación numerada, se afeitará después ante un espejo, que no volverá a reflejarlo, y le parecerá que ese rostro es más inescrutable y más firme que el alma que lo habita, y que a lo largo de los años lo labra. Se cruzará contigo en una calle, y acaso notarás que es alto y gris, y que mira las cosas. Una mujer indiferente le ofrecerá la tarde, y lo que pasa del otro lado de las una y del otro le ofrecerá la tarde y lo que pasa del otro lado de unas puertas. El hombre piensa que olvidará su cara y recordará. Años después, cerca del mar del norte, la persiana o la lámpara. Esa noche sus ojos contemplarán en un rectángulo de formas que fueron al jinete y su épica llanura, porque el Far West abarca el planeta y se espeja en los sueños de los hombres que nunca lo han pisado. En la numerosa penumbra, el desconocido se creerá en su ciudad y lo sorprenderá salir a otra, de otro lenguaje y de otro cielo. Antes de la agonía, el infierno y la gloria nos están dados, andan ahora por esta ciudad, Buenos Aires, que para el forastero de mi sueño, el forastero que yo he sido bajo otros astros, es una especie de imprecisas imágenes hechas para el olvido. Everness. Solo una cosa no hay, es el olvido. Dios, que salva el metal, salva la escoria y su cifra en su profética memoria, las lunas que serán y las que han sido. Ya todo está, los miles de reflejos que entre los dos crepúsculos del día tu rostro fue dejando en los espejos, y los que irá dejando todavía, y todo es una parte del diverso cristal de esa memoria, el universo. No tienen fin sus arduos corredores, y las puertas se cierran a tu paso. Solo del otro lado del ocaso verás los arquetipos y los esplendores. Ewit Kate. Torne en mi boca el verso castellano, a decir lo que siempre está diciendo, desde el latín de Séneca, el horrendo dictamen de que todo es del gusano. Torne a cantar la pálida ceniza, los fastos de la muerte y la victoria de esa reina retórica que pisa los estándares de la vanagloria. No así, lo que mi barro ha bendecido, no lo voy a negar como un cobarde. Sé que una cosa no hay,
es el olvido. Sé que en la eternidad perdura y arde lo mucho y lo precioso que he perdido. Esa fragua, esa luna y esa tarde. Las cosas, el bastón, las monedas, el llavero, la dócil cerradura, las tardías notas que no leerán los pocos días que me quedan, los naipes y el tablero, un libro y en sus páginas la ajada violeta, monumento de una tarde sin duda inolvidable y ya olvidada, el rojo espejo occidental en que arde una ilusoria aurora. Cuántas cosas, limas, umbrales, atlas, copas, clavos, nos sirven como tácitos esclavos, ciegas y extrañamente sigilosas. Durarán más allá de nuestro olvido. No sabrán nunca que nos hemos ido. Adam Cast Ford. Hubo un jardín, o fue el jardín un sueño, lento en la vaga luz. Me he preguntado, casi como un consuelo, si el pasado de que este Adán, hoy mísero, era dueño, no fue sino una mágica impostura de aquel Dios que soñé. Ya es impreciso en la memoria el claro paraíso, pero yo sé que existe y que perdura, aunque no para mí. La terca tierra es mi castigo, y la incestuosa guerra de Caínes y Abeles y su cría, y, sin embargo, es mucho haber amado, haber sido feliz, haber tocado el viviente jardín, siquiera un día, a una moneda. Fría y tormentosa la noche que zarpé de Montevideo. Al doblar el cerro, tiré desde la cubierta más alta una moneda que brilló y se anegó en las aguas barrosas, una cosa de luz que arrebataron el tiempo y la tiniebla. Tuve la sensación de haber cometido un acto irrevocable, de agregar a la historia del planeta dos series incesantes, paralelas, quizá infinitas. Mi destino, hecho de zozobra, de amor y de vanas vicisitudes, y de aquel disco de metal, que las aguas darían al blando abismo, o a los remotos mares que aún roen, despojos del sajón y del viking. A cada instante de mi sueño o de mi vigilia corresponde otro de la ciega moneda. A veces he sentido remordimiento y otras envidia de ti que estás, como nosotros, en el tiempo y su laberinto, y que no lo sabes. New England, 1967. He cambiado las formas de mi sueño. Ahora son laterales, casas rojas, y el delicado bronce de las hojas, y el casto invierno, y el piadoso leño. Como en el jardín séptimo, como en el día séptimo, perdón, la tierra es buena. En los crepúsculos persiste algo que casi no es, osado y triste, un antiguo rumor de Biblia y de guerra. Pronto, nos dicen, llegará la nieve, y América me espera en cada esquina, pero siento en la tarde que declina, el hoy tan lento y el ayer tan breve. Buenos Aires, yo sigo caminando por tus esquinas, sino sin por, sin por qué ni cuándo. Cambridge, 1967. James Joyce. En un día del hombre están los días del tiempo, desde aquel inconcebible día inicial del tiempo, en que un terrible Dios prefijó los días y agonías, hasta aquel otro en que el ubicuo río del tiempo terrenal torne a su fuente, que es lo eterno, y se apague en el presente, el futuro, el ayer, lo que ahora es mío. Entre el alba y la noche está la historia universal. Desde la noche veo a mis pies los caminos del hebreo. Cartago aniquilada, infierno y gloria. Dame, Señor, coraje y alegría para escalar la cumbre de este día. Cambridge, 1968. Borges había leído bastante. Heráclito.
El segundo crepúsculo, la noche que se ahonda en el sueño, la purificación y el olvido. El primer crepúsculo, la mañana que ha sido el alba, el día que fue la mañana, el día numeroso que será la tarde gastada. El segundo crepúsculo, ese otro hábito del tiempo, la noche, la purificación y el olvido. El primer crepúsculo, el alba sigilosa en el alba, la zozobra del griego. ¿Qué trama es esta del será, del es y del fue? ¿Qué río es este por el cual corre el Ganges? ¿Qué río es este cuya fuente es inconcebible? ¿Qué río es este que arrastra mitologías y espadas? Es inútil que duerma. Corre en el sueño, en el destino, en un sótano. El río me arrebata y soy ese río, de una manera deslenable. Fui hecho de misterioso tiempo. ¿Acaso el manantial está en mí? ¿Acaso de mi sombra surgen, fatales e ilusorios, los días? Buena, buena. Milonga de dos hermanos. Traiga cuentos la guitarra de cuando Alfiero brillaba, cuentos de truco y de taba, de cuadreras y de copas, cuentos de la Costa Brava y el camino de las tropas. Venga una historia de ayer que apreciarán los más lerdos. El destino no hace acuerdos y nadie se los reproche. Ya estoy viendo que esta noche vienen del sur los recuerdos. Velay, señores, la historia de los hermanos Giberra, hombres de amor y de guerra, y en el peligro, primeros, la flor de los cuchilleros, y ahora los tapa la tierra. Suelen al hombre perder la soberbia o la codicia. También el coraje envicia a quien le da noche y día. El que era menor debía más muertes a la justicia. Cuando Juan Iberra vio que el menor lo aventajaba, la paciencia se le acaba y le fue tendiendo un lazo, le dio muerte de un balazo allá por la Costa Brava. Así de manera fiel conté la historia hasta el fin. Es la historia de Caín que sigue matando a Abel. Milonga de Jacinto Chiclana. Me acuerdo, fue en Valvanera, en una noche lejana, que alguien dejó caer el nombre de un tal Jacinto Chiclana. Algo se dijo también de una esquina y de un cuchillo. Los años nos dejan ver el entrevero y el brillo. ¿Quién sabe por qué razón me anda buscando ese nombre? Me gustaría saber cómo habrá sido aquel hombre. Alto lo veo y cabal, con el alma comedida, capaz de no alzar la voz y de jugarse la vida. Nadie con el paso más firme habrá pisado la tierra. Nadie habrá habido como él en el amor y en la guerra. Sobre la huerta y el patio, las torres de Valvanera, y de aquella muerte casual, en una esquina cualquiera. No veo los rasgos, veo, bajo el farol amarillo, el choque de hombres o sombras, y esa víbora, el cuchillo. ¿Acaso en aquel momento, en el que le entraba la herida, pensó que un varón le cuadra no demorar la partida? Solo Dios puede saber la laya fiel de aquel hombre. Señores, yo estoy cantando lo que cifra en el nombre. Buena. Entre las cosas hay una de la que no se arrepiente nadie en la tierra. Esa cosa es haber sido valiente. Siempre el coraje es mejor, la esperanza nunca es vana. Vaya pues esta milonga para Jacinto Chiclana. Los compadritos muertos. Siguen apuntalando la recoba del paseo de Julio, sombras vanas en eterno altercado con hermanas sombras o con el hambre, esa otra loba, cuando el último sol es amarillo, en la frontera de los arrabales, vuelven a su crepúsculo fatales y muertos, a su puta y su cuchillo, perduran en apócrifas historias, en un modo de andar, en el rasguido de una cuerda, en un rostro, en un silbido, en pobres cosas y en oscuras glorias, en el íntimo patio de la parra, cuando la mano templa la guitarra.
ese fue el último poema de esta compilación de Borges. Ahora le sigue prosas.